txoj sia tshiab. Vajtswv ua li ntawd twb yog Vajtswv qhia rau peb paub hais tias Vajtswv hlub peb. Txoj kev hlub lub ntsiab yog li no, tsis yog peb hlub Vajtswv, tiam sis Vajtswv hlub peb, thiab nws txib nws Leej Tub los tuag theej peb lub txhoj, Vajtswv thiaj zam tau peb lub txim. Cov kwv tij uas kuv hlub, Vajtswv twb hlub peb npaum li ntawd tiag, yog li ntawd tsim nyog peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Peb thov Vajtswv. Vajtswv yog peb leej txiv, peb ua koj tsaug, peb qhuas koj, koj hlub peb kawg nkaus li. Es koj tau hu peb los cuag los ntseeg koj, hnub no peb thiaj muaj peem tuaj pe hawm thiab mloog koj txoj lus yog cawm peb txoj sia. Hnub no peb los mloog koj txoj lus, thov koj pub koj tus ntsuj plig nyob nruab nrab rau peb sawv daws, pub tswv yim kev txawj ntse thoob tsib to nrog rau peb sawv daws kom peb kawm tau koj txoj lus hnub no qhov meej thiab qhov tseeb. Peb ua koj tsaug, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Hnub no peb los mus mloog ib zaj lus qhuab qhia muaj lub npe hais tias Vajtswv txoj kev hlub neeg ntiaj teb lub ntsiab yog hais li cas. Yog li ntawd, kuv yuav los mus hais rau peb li no hais tias kev hlub muaj plaub lo lus li no. Kev hlub muaj plaub lo lus mas lo ib nws hais li no hais tias paub kev hlub, thiab lo ob nws hais li no hais tias tau kev hlub, thiab lo peb hais tias pom kev hlub, thiab lo plaub mas nws hais tias hnov kev hlub. Yog li no peb yuav los mus mloog zaj lus qhuab qhia no hais tias yam twg tseem ceeb ntawm zaj lus qhuab qhia no peb los mus tau kawm zaj no ua ke, es kom peb paub li ntawd. Raws li peb saib Vajluskub thiab cov xib hwb luag txhais phau Vajluskub los ntawm kev hlub mas luag hais li no hais tias tsis yog peb xav kom Vajtswv hlub peb, tiam sis Vajtswv yeej muaj nplooj siab cia li hlub peb sawv daws xwb. Es kom peb paub li ntawd es peb thiaj li tsis pom Vajtswv txoj kev hlub zuj zus. Txawm yog peb kawm li cas los peb yeej tsis kawm tau, txawm yog peb mloog li cas los peb yeej tsis to taub thiab. Ho ib lo lus ntxiv li no thiab hais tias peb yeej tsis xav mus ntuj ceeb tsheej, tiam sis Vajtswv yog tus muaj nplooj siab hlub xav kom peb mus ntuj ceeb tsheej. Peb paub li ntawd puas yog li ntawd? Es luag hais tias ua zoo yuav mus ntuj ceeb tsheej no yuav tias kuv mus kuv ntuj tawg kuv tsis kiam nej os no puas yog? Kom peb paub li ntawd. Tab sis qhia tau hais tias Vajtswv tseem hlub peb sawv daws, Vajtswv xav kom peb sawv daws mus ntuj ceeb tsheej. Hnub no cia peb los mus kawm Vajtswv txoj kev hlub ntawm lub ntsiab yog li cas pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog mus ntxiv los yav tom ntej. Nej ho npaj siab rau peb mloog Vajtswv txoj lus hnub no. Zaj hnub no hais txog Vajtswv txoj kev hlub uas neeg ntiaj teb no mas kuv yuav tham li no rau peb sawv daws mloog hais tias kev hlub, lo lus kev hlub no mas nws tseem muaj ob seem thiab, lo lus kev ntxiv rau lo lus hlub no puas yog? Es kom nej paub li ntawd, lo lus kev no mas luag hais tias muaj ib txoj kev uas koj tab tom yuav taug mus los yog koj rov qab los los xij peem, tiam sis mas koj mus qhov twg yuav tsum muaj ib txoj kev es koj thiaj tsis yuam kev, tsis tau hais tias koj yawm khaub yawm tsuag mus. Es kom peb paub li ntawd mas lo lus kev no nws twb muaj ib txoj kev mus ua ntej, luag twb qhib kev ua ntej koj mam li mus. Tab sis ntxiv ib lo lus hlub hais tias lo lus hlub no yuav tsum nyob nrog txoj kev ntawd, mas Vajtswv txoj kev hlub yog li cas li tiag? Kom peb paub li ntawd mas Vajtswv txoj kev hlub no mas peb yuav hais kom tob zog li no hais tias Vajtswv muaj hom phiaj rau neeg ntiaj teb, tsis yog hais tias yuav tsis muaj hom phiaj. Kom peb paub li ntawd Vajtswv muaj hom phiaj li cas rau peb sawv daws. Lo lus kev hlub no mas luag hais li no, luag cov neeg txawj ntse mas luag hais tias yog koj taug txoj kev ntawd mas koj tsuas pom hlub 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 no mus tag sim neej mus txog qhov kawg kiag no na. Es kom nej paub li ntawd mas tsis muaj ib qho hais tias tsis hlub uas yuav los tab kaum. Es kom peb paub li ntawd. Thiab lo lus hlub no mas nws yuav nyob khov kho mus li. Es kom peb paub li ntawd. Thiab lo lus hlub no dab tsi yuav tsis tau, nyiaj txiag yuav tsis tau. Kom peb paub li ntawd. Nuj nqes ntawm txoj kev hlub tseem ceeb heev, tus nqe siab kawg nkaus li, tsis muaj leej twg yuav them tau no mas. Es kom nej paub li ntawd. Nej xav puas yog ntawd? Ib txhia niam txiv tam sim no hnub nim no koj saib saum huab saum cua los yog tam sim no koj qhov muag pom qhov ntsej hnov los kuj xij peem, txawm yog kiag yus lub zej lub zos nyob koom vaj koom tsev los kuj xij peem, yeej pom hais tias kev hlub nyiaj txiag yuav tsis tau. Txawm yog muaj nyiaj txiag ntau npaum li cas los tej zaum tsis muaj kev hlub ces tseem muaj nyiaj txiag hlawv los kuj muaj. Tej zaum kuj muaj nyiaj txiag cuam pov tseg los kuj muaj. Es kom peb paub li ntawd, kuj ho tua neeg los kuj muaj. Qhov no txhais tau hais tias kev hlub tus nqe siab nyiaj txiag yuav tsis tau. Es kom peb paub li ntawd, yog tus neeg muaj kev hlub lawm no mas txawm tsis muaj dab tsi los yeej nyob tau thiab ua neej kaj siab lug. Mas lo lus hlub yog lo lus uas tseem ceeb kawg nkaus li, mas thiaj li muab ntxiv rau lo lus kev. Mas lo lus kev no txhais tau hais tias koj taug ib txoj kev mus lawm no mas yuav tsum muaj ib theem ntaiv los yog ib daim ntaub pua kev rau koj mus rau yav tom ntej, thiab ob sab lawm nws yuav tsum muaj ob sab phab ntsa los mus fwj xwm hais tias ib txoj kev thaiv zoo es koj yuav tsum mus rau yav tom ntej na. Es kom peb paub li ntawd mas luag thiaj li hais tias yog koj mus taug txoj kev ntawd no mas koj ntsia hauv los nws yuav pom kev hlub, koj ntsia ob sab los nws yuav pom kev hlub na. Es kom nej paub li ntawd ces cov neeg uas taug txoj kev no ces thiaj li tshav ntuj, cov neeg taug txoj kev no thiaj li kaj siab es thiaj li cov ntshav dawb thiaj li tsis nce ntshav qab zib es thiaj li ua neej nyob kaj siab no mas. Es kom peb paub li ntawd, yog qhov no yog qhov uas muab ntxiv rau lo lus kev thiab lo lus hlub uas kom nyob nrog. Ces koj yog tsis muaj koj yuav tsum muab sau rau koj lub siab hais tias kev hlub nyob tom ntej, koj tab tom yuav mus. Zoo li ib theem ntaiv uas koj twb mus lawm, kom peb paub li ntawd. Mas lo lus kev hlub yog li ntawd xwb, mas Vajtswv lub hom phiaj es Vajtswv yeej hlub peb sawv daws, hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, tsis yog hlub peb sawv daws cov muaj feem nyob hauv no xwb, tab sis hlub tag nrho neeg ntiaj teb raws li peb nyeem Vajtswv txoj lus los lawm mas nws hais li ntawd es kom peb paub li ntawd. Vajtswv yeej hlub puas thaum Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no los mus lawm. Yog peb txhais tau hais tias Vajtswv tsis hlub, Vajtswv tsis muab Vajtswv txoj kev rau neeg ntiaj teb taug, ces neeg ntiaj teb twb tuag tag ua ntej 2000 xyoo 4000 xyoo tom ntej lawm es kom nej paub li ntawd. Tab sis Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, txawm yog Nkauj Iab thiab Nraug Vau nkawd tsis mloog Vajtswv lus nyob lub teb chaws kub dawb rau nkawd nyob, ywj siab ywj ntsws los tsis mloog lus los xij peem yeej tseem hlub nkawd, kuj muaj caj ceg ua ntu zus los txog rau tiam Nau-es nyob tiam ntawd yog raug dej dag nyab pab tim yim leej yog vim Vajtswv txoj kev hlub tsis pub neeg ntiaj teb tu noob rau hauv lub ntiaj teb no. Yim leej ntawd lam mam li los puas vam tom qab no yog 2000 xyoo tom qab Vajtswv mam hu tawm ib haiv neeg yog tshwj xeeb los teev tiam Vajtswv yog tshwm los ntawm Anplahas caj ceg. Ces yog li ntawd Anplahas caj ceg suav txij li 2000 xyoo los mus xaus rau xyoo ib ces Yexus mam li los mus yug. Yexus los mus yug no mas txoj kev hlub thiaj li thoob rau neeg ntiaj teb. Ho txij rau yav tom Vaj Lug Kub Tshiab ces Vajtswv tsuas hlub cov neeg twg Vajtswv hu ces Vajtswv hlub cov ntawd xwb. Es kom peb paub li ntawd, hlub cov ntawd heev tshaj dua. Es kom peb paub li ntawd. Tab sis thaum Tswv Yexus los mus yug uas nqa txoj kev hlub saum ntuj los mus cob rau neeg ntiaj teb no ces tag nrho neeg ntiaj teb tau txais Vajtswv txoj kev hlub ib yam nkaus li ntawd lawm. Es kom peb paub li ntawd, tsis muaj sij hawm tham tag thiab ces kuv tsuas yog tham hais tias Vajtswv txoj kev hlub twb li cas rau peb sawv daws. Es los txog niaj hnub nim no mas ntxiv rau Mathais tshooj 28 nqe 20 mas Tswv Yexus hais tias kuv yuav hlub thiab yuav nrog nraim nej nyob mus txog hnub lub ntiaj teb no kawg. Txhais tau hais tias ntuj tsim teb raug los txog niaj hnub nim no, txawm yog 2000 thiab 6000 los yog 5000 xyoo tej ntev npaum li no los txhais tau tias lub ntiaj teb no tsis tau kawg, ces Yexus tseem niaj hnub nrog peb sawv daws nyob, es txoj kev hlub no tseem tsis hloov pauv no los mas. Es kom peb paub li ntawd, es hnub no peb thiaj muaj feem tuaj kawm Vajtswv txoj lus hais txog kev hlub no sav yog. Es kom peb paub li ntawd. Mas yog li ntawd, zaj hnub no mas kuv yuav los mus hais txog kev hlub mas kuv yuav los mus tham ib zaj muaj nyob rau hauv Mathais tshooj, zaj no yog ib zaj lus piv txwv uas Tswv Yexus hais es ntxiv rau txoj kev hlub uas Vajtswv hlub peb es peb paub ua li plaub lo lus kuv hais rau nej, peb yuav kawm hnub no mas tsis yog kom paub kev hlub xwb tab sis mas yam hnub no tseem ceeb mas yog kom peb tau kev hlub ntawm Vajtswv hnub no. Es kom peb paub li ntawd lub hom phiaj mas kuv xav coj peb mus kom txog rau qhov ntawd. Es kom peb paub li ntawd, tab sis lub ntsiab lus hnub no peb yuav mus kawm no mas nws hais txog Vajtswv txoj kev hlub, nws hlub li cas es kom peb paub li ntawd. Nyob rau hauv Mathais tshooj 18 nqe 21 mus rau 30 mas Tswv Yexus hais ib zaj lus piv txwv li no. Tswv Yexus hais ib zaj lus piv txwv hais txog hais tias qhov uas Vajtswv yuav los kav neeg lub siab mas piv li no ne. Tswv Yexus hais li ntawd es kom nej paub li ntawd. Qhov uas Vajtswv yuav los kav neeg lub siab mas piv ib yam li no. Mas yog li ntawd qhov uas hais li no lauj no mas kom nej paub hais tias, nws hais tias piv ib yam li no no mas muaj ib tug neeg piv txwv es kom peb paub li ntawd, piv txwv tias yog li ntawd. Ces piv li no hais tias muaj ib tug vaj ntxwv, nws ua vaj ntxwv nws mus txheeb nws cov ntawv seb cov tub qhe nws tshuav nws nyiaj ntau npaum li cas no. Nws pib tham mas hais li ntawd na. Ces yog li ntawd thaum nws nyuam qhuav pib txheeb ces txawm muaj neeg coj ib tug tub txib uas tshuav nws raws li Vaj Lug Kub mas nws kuj hais ntau qhov, nws kuj tej phau txhais zog thiab tsis txhais tshuav meej no ces ib txhia no mas hais tias ib plhom nyiaj, ib txhia no mas tias ntau vam choj nyiaj. Nws kuj hais li ntawd tab sis qhov twg los kuj yog ib yam xwb es kom peb paub li ntawd. Coj los cuag nws ib plhom nyiaj ntawd coj los cuag vaj ntxwv tias tus no tshuav koj nqi ntau npaum no ntag seb koj yuav hais li cas. Vaj ntxwv hais tias cia li muab koj poj niam me nyuam muag huv tib si es kom tau nyiaj los them kuv ntag lauj. Yog li ntawd tus tub txib ntawd hais tias, o, vaj ntxwv lauj, thov hlub kuv thiab rau qhov kuv tsis muaj nyiaj, koj ua siab ntev es kuv mam li nrhiav los them koj. Vaj ntxwv hlub tus tub txib ntawd heev kawg nkaus li no, lo lus hlub no mas es kom peb paub li ntawd thiaj ntxiv lo lus kev hlub es kom peb paub li ntawd. Ces yog li no mas vaj ntxwv hlub tus tub txib ntawd heev, vaj ntxwv thiaj li zam tej nuj nqis uas nws tshuav lawm. Tab sis thaum dhau kauj ruam ib no mus lawm nws tib pab zoo li peb ib cov tub qhe uas nej mus ua zog nram Thụy Điển los kuj xij peem, los yog nej mus ua zog tom Suav los kuj xij peem, yus tib pab yeej Vaj Fuam sib luag xwb. Tab sis mas zoo li hais tias muaj ib tug ho tshuav tus tub qib, tus tub txib ntawd nqis no na, es kom peb paub li ntawd. Ces yog li no lauj no ces nws tshuav ob peb nyuag kis vij xwb no, es kom peb paub li ntawd. Plaub tsib nyuag txheeb los yog ib ob nyuag pua txheeb kuj xij peem, es kom peb paub li ntawd. Ces yog li ntawd nws hais tias yog li mas koj yuav tsum them rau kuv cov nyiaj uas koj tshuav kuv. Tus ntawd hais tias thov koj ua siab ntev rau kuv, kuv mam li nrhiav los them koj. Tus tub txib uas yog lawv tib pab ntawd tsim yig hlo li no, es kom peb paub li ntawd, nws tsim yig hlo li, tsis hais tau hais tias hais lus xwb ho nws cev loo tes ntsiab nkaus nyem kiag caj pas txiav yeeb tus ntawd txham thib pem thej no na. Yog yus yuav hais kom tag luag hais li ntawd, tab sis mas Vajluskub nws hais tias ntsiab nkaus caj pas, yog hnub twg ntsiab caj pas mas yus yeej ua tsis tau pa na puas yog? Yog hnub twg ntsiab caj pas no ces yeej kawg tuag xwb no as, es kom nej paub ntawd, ntsiab nkaus caj pas tsis tau li, koj yuav tsum them rau kuv xwb. No ces yog li ntawd tsis muaj nyiaj them ces txawm muab tus ntawd coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj, es kom peb paub li ntawd. Ces yog li ntawd thaum ib pab tub txib ne hnov zaj no, lawv tsis zoo siab hlo li, lawv thiaj los nkaug zaj no rau Vaj Ntxwv hais tias tus tub txib uas koj zam nqi rau nws ua li no lawm no ces yog li mas hu tus ntawd rov qab los. Vaj Ntxwv thiaj li hu tus ntawd rov qab los, los txog ntua Vaj Ntxwv hais tias niag dev lwj, kom peb paub li ntawd. Tsis yog hais tias dev xwb haj tseem lwj xyaw thiab zoo li ua kav thi ntawm tab qhuav tej thiab no. Peb paub li ntawd mas txim tub kawg nkaus li, kuv tsis xav los ze yus vaj yus tsev os puas yog? Yog niag dev lwj ua kav thi mas yus yeej nto hawv phi xwb na puas yog? Kom nej paub li ntawd. Mas yog li no tau lub npe zoo li no ces koj ua cas koj tsis hlub koj tus tub txib uas nrog nej ib pab? Kuv twb hlub koj ib plhom nyiaj ntawd kuv zam rau koj tag nrho, yog li ua cas koj tsis zam rau tus tub txib uas yog koj ib pab ntawd? No kom nej paub li ntawd. Cia li muab tus tub txib no coj mus kaw rau hauv tsev rau txim mus txog hnub nws them nqi tag. Yexus xaus lus hais tias peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no yog ib leeg tsis hlub ib leeg, ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, Vajtswv yuav tsis zam txim rau peb sawv daws. Zaj no los xaus li no lawm xwb, yog leej twg xav nyeem heev tshaj qhov ntawd no los mus nyeem hauv Mathais tshooj 18 nqe 21 mus rau nqe 30 yuav hais txog zaj no tob tshaj qhov ntawd thiab. Es kuv tsuas tham xaus li no, mas ntxiv rau zaj lus qhuab qhia hais txog kev hlub uas peb yuav kawm tau mas yog peb yuav mus rau seem no, es kom nej paub li ntawd. Mas yog li ntawd kev hlub thiaj yog ib yam tseem ceeb uas peb sawv daws thiaj li paub hais tias nws yuav nyob mus ib txhis tsis hloov, es kom peb paub li ntawd. Mas Vajtswv txoj kev hlub no peb paub li cas? Kuv hnov ib txhia mus kawm qhia moo zoo mas lawv qhia txog Vajtswv txhais tes hlub mas nws muaj tsib tus ntiv tes. Ho ib txhia lawv mus qhia Vajtswv txoj lus hais txog kev hlub, hais txog Vajtswv txoj moo zoo mas lawv kuj muab rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais li cas peb ib txwm nco tau rau hauv peb lub siab hais tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj li txib nws tib leej tub los rau hauv ntiaj teb, tus uas ntseeg yuav tsis tuag, tiam sis tus uas tsis ntseeg ces tus ntawd yuav raug txim. Mas ntxiv mus rau nqe 17 qhia hais tias Vajtswv txib Vajtswv leej tub los hauv ntiaj teb no mas tsis yog los rau txim rau neeg, tiam sis los pab kom neeg dim neeg lub txim. Mas qhov no yog ib qho hau kev ib theem ntaiv qib ib uas yuav pab tau rau peb sawv daws hais tias peb mus qhia txoj moo zoo rau lwm tus yog dab tsi, vim yog Vajtswv txoj kev hlub. Vajtswv hlub no, Vajtswv muab dab tsi rau peb sawv daws? Hnub no peb yuav los mus kawm muaj peb yam tseem ceeb, kom peb paub li ntawd. Yog koj hlub koj yuav tsum muaj ib yam dab tsi rau lwm tus. Vajluskub qhia tias yog koj hlub lwm tus tab sis koj hais tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, tsis muaj qab hau, koj yuav tsum muab ib yam dab tsi kom luag pom no, es kom peb paub li ntawd. Tab sis mas feem ntau yus yeej tsis ua tau li ntawd, yus tsuas yog hais tias thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau koj, Vajtswv hlub no mas yus tsuas hais qhov no xwb lauj. Hais li no mas leej twg twb hais tau, tab sis cov uas ua tau mas tsuas yog cov tsawg xwb, es kom luag pom qhov kev hlub ntawd. Ib yam li Vajtswv Tswv Yexus txoj kev hlub neeg ntiaj teb no mas Yexus yuav tsum ua li cas? Thiab thaum Yexus los yug hauv lub ntiaj teb no, Yexus hlub mas Yexus yuav tsum ua tau li cas? Nej pom cov neeg muaj mob Yexus hlub, Yexus kho zoo tag huv tib si. Yexus kho cov neeg muaj mob ntawm ntug pas dej uas cov neeg txom nyem kawg nkaus li. Mas cov neeg muaj mob ntawd yog leej twg nqes thawj tug mus rau hauv mas yuav dim, tab sis muaj ib tug txiv neej mob tau 38 xyoo ntawd mas nws pluav ceg txev nyob rau ntawm ntug pas dej qhov ntawd mas nws yeej tos ntsoov seb thaum twg pas dej ntas mas rov nrhum rau hauv, tab sis mas nws niag luag twg ntxuav thiab ces niag tsis lawm suam ne. Es kom nej paub li ntawd ces luag rov lawm suam luag twb rov plog ua ntej lawm ces luag zoo ntag lawm ces tshuav yeej yuav pheej tos mas ib hnub twg ntshe ntas ib zaug los sis tias nws pheej ntas mas thiaj tau thiab na. Es kom nej paub li ntawd, tab sis Yexus hlub tus ntawd, Yexus tias cia li mus tsev kho neeg ntawd twb mob zoo tag nrho. Ib zaug Tswv Yexus hlub yog li cas tsa Laxalaus sawv hauv qhov tuag rov qab los? Vim Yexus hlub Laxalaus thiab hlub Mathas uas yog Laxalaus tus muam uas nws quaj thiab nco Laxalaus heev, tsa rov qab los ua neej tom qab no. Mas Yexus hlub mas Yexus yuav tsum muaj tej yam zoo li ntawd, tej yam puav pheej. Tab sis yog peb kawm kom tau kev hlub no mas peb yuav ua li cas es kom peb paub li ntawd. Ces yog li no peb yeej paub zoo kev hlub, hais txog lo lus kev hlub ces yuav tsis xav mloog thiab los yog, kom peb paub li ntawd. Thiab luag cov xib hwb mas luag hais li no hais tias muaj peb yam nyuaj nyob rau hauv ntiaj teb no, neeg qhia txog neeg yeej muaj ntsis tawm tsam thiab neeg yeej muaj ntsis tsis tshua nyiam mas yog yam ib yog kev hlub, yam ob txawm yog kev zam txim ntag no na. Es kav nej paub li ntawd. Ces yog li ntawd ob yam no qhia txog mas thaum twg neeg yeej muaj ntsis tsis tshua haum siab pes tsawg. Rau qhov tsis haum siab yog li cas? Lub hauv paus kuv twb hais rau peb hais tias tsis yog peb xav zam txim, tsis yog peb xav hlub, tiam sis Vajtswv kom peb hlub xwb es peb thiaj li pheej tsis nyiam no los mas. Es kav nej paub li ntawd, tsis yog peb xav mus ntuj ceeb tsheej es ua zoo yus xav xav mus, yeej tsis xav mus, yeej xav mus ntuj tawg xwb, tiam sis Vajtswv yeej npaj ib lub ntuj ceeb tsheej zoo rau koj kom koj mus, es koj tsis xav mus xwb es koj thiaj tawm tsam xwb sav puas yog? Kuv xav xav mus yog thiab, rau qhov tias yus kawm mas ntshe yog li ntawd los yus rov qab nyoog xwb los Vajtswv yeej zoo tiag tiag. Txawm yog xav thiab tsis xav los Vajtswv yeej muab cuab cos ntawd es koj yuav mus tsis mus los xij peem koj xwb, puas yog? Ces yog no yus thiaj tsis nyiam xwb sav. Yog yus nyiam nyiam mas ab ntshe nrov nteeg xwb mas puas yog? Kav nej paub li ntawd, yog ib yam li nej mus ua lag ua luam nyiaj txiag dab tsi tsheb uas tsav puas yam hauv ntiaj teb no, yog yam uas nej nyiam seb mog, ntuj tsis tau kaj yus twb nyob ntawd sav puas yog? Kav nej paub li ntawd, lam muab leej twg yuam yus, pw tsis tsaug zog li lauj. Ces kav nej paub li ntawd, mas yog li no no mas qhov uas yus tsis nyiam twb yog vim yus tsis xav, tab sis muaj lwm tus kom yus ua xwb. Tab sis mas qhov no yog qhov uas yuav nyob mus ib txhis. Mas hnub no peb thiaj li mus kawm hais tias Vajtswv txoj kev hlub rau neeg ntiaj teb mas Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, tsis yog peb hlub Vajtswv, tab sis Vajtswv yeej hlub peb puas tas, peb nyiam Vajtswv txoj lus hais hauv no sav puas yog? Hlub ntsiab hais tias tsis yog peb hlub Vajtswv, tiam sis Vajtswv hlub peb sawv daws xwb. Es kom peb paub li ntawd. Qhov uas Vajtswv hlub peb no mas, qhov ib, Vajtswv tau tso Vajtswv Leej Tub zoo li Tswv Yexus los tuag theej peb sawv daws lub txhoj. Qhov no yog qhov tseem ceeb os, es kom nej paub li ntawd. Koj hlub lwm tus no koj lam, yog koj muaj ib niag tub kiag xwb es muaj ib tug tub tod muaj plaub tsib leej kwv tij es tam sim no 9 teev 15 no hnub tim 7 no ntag yuav raug tua twm heem tuag no lauj no ces yus muab yus niag tub kiag coj mus tias, o, kuv hlub yawg heev ces cia muab kuv tus tua, tsuav koj tus dim. Puas muaj leej twg ua li ntawd? Tsis ua tau lauj, yog puas yog? Kav nej paub li ntawd. Xov xwm lawv hais saum fuab saum cua hais tias muaj ib tug tub Hmoob Los Tsuas nrov koob nrov npe kawg nkaus tab sis yog ua luam txhaum cai, yuav txog lub sij hawm no, no mas yuav mag tua pov tseg no mas lawv mas tshaj xo rau saum fuab saum cua mas xais npub mas pli pli ple ple koj tsis hnov, koj twb laj saib thiab lus hais tias yuav tua yog nej puas hlub puas nco no mas lawv tej tus mas sau ntawv ua tu siab kawg. Tab sis lam muaj leej twg mus tias cia kuv tuag yawg nyob no na? Tsis muaj lauj, yawg tuag yawg no lauj. Txhaum thiab lauj. Nej paub li ntawd, nej tsum nws nro nws, thiaj tias hlub tiag muab nyiaj txiag pab, tab sis nyiaj txiag yuav tsis tau thiab tsis yuav nyiaj lawm no. Nej paub li ntawd ces yog no no mas kev hlub nws yeej tseem ceeb npaum li ntawd tias koj hlub tiag mas nrov npeeg mus hais kiag tias kuv tuag yawg nyob. Es kom nej paub li ntawd, yog neeg yuav ua mas neeg yuav tsum ua li no, tab sis qhov no neeg yeej ua tsis tau es Vajtswv thiaj li ua qhov no lawm. Es kom peb paub li ntawd ces peb ua qhov yooj yooj yim xwb ces peb tau txoj kev hlub ntawd lawm ntag. Tab sis mas txawm yog qhov yooj yooj yim los peb yeej tsis ua li thiab no na, ces thaum kawg peb yeej tsis dim no, peb yeej tsis tau txais Vajtswv txoj kev hlub. Es kom peb paub li ntawd, qhov Vajtswv txoj kev hlub mas Vajtswv tso Vajtswv Leej Tub. Raws li peb kawm Vaj Lug Kub nej yeej paub hais tias Vajtswv Leej Tub no yeej ib txwm nrog Vajtswv nyob thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, thiab txoj lus ntawd yeej nrog Vajtswv tsim ntuj tsim teb, txoj lus ntawd txawm yog Yexus ntag. Mas luag thiaj li hais tias Vajtswv no muaj peb leeg, Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig. Yog Vaj Leej Tub twb los tuag theej neeg lub txhoj. Kom nej paub li no, Vajtswv twb hlub neeg ntiaj teb, Vajtswv tsim neeg ntiaj teb, thiab Vajtswv pub neeg ntiaj teb muaj kev noj kev nyob li no. Es kom nej paub li ntawd, ces txawm yog neeg ntiaj teb ho tsis mloog Vajtswv lus lawm los xij peem, Vajtswv thiaj tau tso Vajtswv Leej Tub zoo li Tswv Yexus los tuag theej neeg lub txhoj. Ces kom peb paub li ntawd, tus no yog tus vaj thib ob ntawm Vajtswv, es kom peb paub li ntawd, los tuag theej neeg lub txhoj, ces qhov no yog qhov uas Vajtswv xav kom peb dim ntawm Vajtswv, ntawm txoj kev txhaum nrog Vajtswv nyob, es kom peb paub li ntawd. Zoo li peb muaj ib lub txim loj heev uas peb yuav tsis dim hlo li ntag, es cia tus ntawd los mus theej xwb thiaj tau, es kom peb paub li ntawd. Nej puas nco qab ib zaug Tswv Yexus hais tias, yog haum koj siab mas koj tshem mus, tab sis qhov tshem no mas tsuas yog ua raws li kuv lub siab nyiam, tab sis yuav tsum ua raws li Leej Txiv koj lub siab nyiam xwb, es kuv thiaj li yuav ua rau koj tau koob meej. Qhov Vajtswv yuav tau koob meej vim yog Tswv Yexus yuav tsum tau tuag, kom nej paub li no. Ces dhau qhov ntawd Tswv Yexus thiaj tuag. Mas thaum Tswv Yexus yuav raug txoj kev txom nyem ntsia saum ntoo khaub lig yuav tuag, mas hmo ntawd txawm yog hmo xaus uas Yexus thiaj li ua rooj mov. Ib hlis twg peb ua kev cai noj Yexus rooj mov ib zaug. Hnub no tim 7 hnub 4 hlis 2019 no, mas peb kuj muaj cov dej liab thiab cov ncuav pawg pes lug ntawd ib ntsis peb kuj tau yaum thiab. Tiam sis mas nej yaum no nej puas xav txog li cas, thiab nej yaum no puas muaj hom phiaj rau nej yuav mus, thiab nej yaum cov khoom ntawd nej puas tau txoj hau kev uas puas tas kuv twb hais rau peb sawv daws lawm, kom peb paub li ntawd. Qhov Yexus yuav mus txoj kev ntawd mas Yexus yeej ua rau cov thwj tim tag lawm. Mas tsis muaj ntau pes tsawg, yog yuav noj mov no mas muaj, yog raws li xam nim no mas yus muaj ntau puas tsav puas yam, zaub mov nqaij dej haus ob ntau ntau yam, muaj xya yim cuaj kaum yam los kuj xij peem los phaj rooj twb ntim tsis tag. Tab sis yog noj Yexus rooj mov mas txawm yog lub teb chaws twg los cov neeg twg los kuj xij peem, luag tsuas muaj cov ncuav thiab lub khob dej liab xwb. Rau qhov Tswv Yexus yeej hais meej hais tias tus uas haus Yexus cov ntshav thiab noj Yexus cev nqaij tus ntawd muaj sia, thiab cov nqaij cov mov ntawd yog cawm txoj kev tshaib, cov ntshav yog daws kev nqhis, hais rau peb paub li no. Ces peb noj Yexus rooj mov txhua txhua lub hlis mas ib hlis ib zaug twg mas yeej muaj cov ncuav ci thiab cov dej liab niam puv nkaus li. Tab sis yus noj no mas yus kuj tsis paub hais tias yog lub ntsiab yog dab tsi tiag tiag, koj yeej tsis tau txais kev dim txim na puas yog? Kom peb paub li no. Hnub no kuv tsis tau hais tias peb tsis dim kiag, tab sis mas qhia kom peb paub meej qhov ntawd thiab kom peb tau kiag qhov ntawd xwb os, kom peb paub li ntawd. Mas yog li no no mas luag thiaj li hais tias cov neeg txhaum ces noj no ces tsis huv lawm, rau qhov tias lub khob thiab cov ncuav no yog Yexus lub cev lawm, kom peb paub li ntawd. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb sawv daws kom peb paub. Mas yog li ntawd Vajluskub kuj kuj hais ntxiv rau Henplais tshooj 9 nqe 27 hais tias yog tsis muaj nqaij ntuag ntshav nrog yeej tsis muaj kev zam txim, kom peb paub li ntawd. Nqaij tsis ntuag ntshav tsis nrog neeg ntiaj teb yuav tsis zam, tsis muaj kev dim txim ib zaug li, kom nej paub li ntawd. Tsis muaj ib zaug li. Tab sis yog vim li cas neeg ntiaj teb twb muaj kev dim txim tau txais kev hlub yog vim li cas? Tswv Yexus twb los tuag saum tus ntoo khaub lig theej peb sawv daws lub txhoj, txhawm txoj kev tuag ntawd zoo li puas tas kuv hais nej, hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li thiaj li los them qhov ntawd. Zoo li puas tas zaj lus piv txwv kuv hais nyob rau Mathais tshooj 18 nqe 21 mus rau nqe 30 hais txog vaj ntxwv twb zam tus ntawd ib phom nyiaj uas yog tus tub txib ntawd tshuav na, es kom nej paub li ntawd. Tab sis yus li yus mus tod mas yus tias tsis tau li ntag, es kom nej paub li ntawd. Kuv them tag nrho rau koj vim koj thov kuv no, es kom peb paub li ntawd. Mas yog qhov no yog qhov uas Vajtswv ua tau ib yam rau peb sawv daws. Vajtswv pub Vajtswv txoj kev hlub, kev hlub ntawm Vajtswv nws muaj ntau ntau yam, tiam sis cia kuv hais yeeb yaj rau hauv Vajluskub uas peb nyeem no xwb es peb thiaj li to taub zoo thiab thiaj tsis ntev rau peb sawv daws, es kom peb paub li ntawd. Mas qhov ib yog qhov uas Vajtswv tau pub Vajtswv Leej Tub zoo li Tswv Yexus los tuag theej koj thiab kuv peb sawv daws lub txhoj. Peb saib nyob rau hauv tshooj 4 nqe 10 mas nws yeej hais li ntawd, tuag theej peb lub txhoj peb muaj feem los ua Vajtswv me nyuam, kom nej paub li ntawd. Qhov no yog qhov ib, es kom peb paub li ntawd. Qhov ob ntxiv hais txog Vajtswv pub dab tsi rau peb sawv daws. Tuag theej peb sawv daws lub txhoj lawm Vajtswv yeej pub tau txoj sia ib txhis rau peb sawv daws. Tus uas ntseeg Vajtswv Leej Tub ces tus ntawd thiaj muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog txhais tau hais tias Tswv Yexus no los tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj es neeg ntiaj teb tseem tsis muaj txoj sia ib txhis thiab ces tsis tseem ceeb dab tsi no. Es kom nej paub li ntawd. Ob hnub ntawd kuv muaj mob rau kuv lub cev kuv mus kuaj rau nram Noo Lais, kuv hnov npab xiv hais tias, me kwv na, thaum me no yuav tsum kho, thiab hais txog nyiaj koj tsis tsom xwb koj tseem qw hais tias kim. Yog ib hnub twg mob loj hauv koj lub cev lawm koj yuav mus rau Has Nois, mus rau txawv teb chaws, thaum ntawd plaub tsib caug mus rau 100 koj puas qw? Koj yeej yuav tsum nrhiav kom tau xwb lawm na. Rau qhov hais tias txoj sia tseem ceeb txhua yam, yog muaj txoj sia ces muaj txhua yam, yog tag txoj sia ces tag txhua yam. Kuv xav xav, yog thiab, rau qhov txoj sia tseem ceeb heev ne. Es kuv xav tias zaum no nej ib txhia nej puas xav li ntawd? Yus yeej muaj puas tsav puas yam tab sis yus xav kom yus lub cev no txhob muaj mob ib yam dab tsi uas luag yuav hais tias koj mas ntshe no muaj dab tsi noj tiag lauj, ntshe yuav tau tuag. Ua li no lawm no mas yog li no mas txoj sia mas nws thiaj tseem ceeb no mas, txoj sia tseem ceeb them. Yus xav xav, yog li ces plaub tsib puas ib ob tsom tej ces kav chawj es muab rau es yuav tshuaj los noj, yuav los noj ib ob ntus no mus kuaj tias zoo zog lawm thiab tiag, yus zoo siab zog, puas yog? Yus tias yog poob ob txheeb nyiaj ntawd txhob khuv xim rau qhov txoj sia tseem ceeb heev. Ho tsis ua li ntawd mas toj siab yau lawm zuj zus tiag, pw hawb ci hes tsheej hmo tiag, cuag nees daj dua li lauj. Es kom nej paub li ntawd mas muaj mob mas yeej nyuaj kawg nkaus li, rau qhov siav cuag tau yau lawm zuj zus mas ntuj teb tag hmo los dev tom tsuj qees hais tias tuaj mus xyuas niag yawg no, niag pog no thov Vajtswv pab twb yuav tuag. Es kom nej paub li ntawd es tsam qhov tab kaum sawv daws. Ces yog no mas nws txoj sia mas yeej tseem ceeb heev os. Es kom nej paub li ntawd, ua puas tsav puas yam los tiv thaiv, sab nqaij tawv raws li yus ua tau, tiam sis mas sab ntsuj plig ne tshuav dab tsi thiab. Es kom peb paub li ntawd mas yog li ntawd txoj sia nws tseem ceeb heev mas Vajtswv yeej pub tau qhov uas peb ua tsis tau rau peb sawv daws lawm. Es kom peb paub li ntawd. Nyob rau Efexaus tshooj 2 nqe 8 rau nqe 9 mas xib hwb Pov Lauj hais li no thiab, hais tias qhov uas nej dim txim nej muaj txoj sia ntawd tsis yog vim nej lub dag lub zog thiab nej tej kev ncaj ncees, tiam sis Vajtswv pub dawb rau nej. Peb tau txais dawb los ntawm Vajtswv xwb mas peb thiaj tsis nco txiaj ntsig pes tsawg sab puas yog? Es kom nej paub li ntawd, txawm yog nej mus muab tshuaj los yog muab dawb xwb tsis tshua nco tej tshuaj txiaj ntsig pes tsawg, tab sis yog nej muab thaum twg yog nyiaj kim mas tias cov no kim kim los laiv khaws zoo zoo lawm, poob lawm dev noj lawm tsis tau lawm no na puas yog? Yus yeej paub li ntawd, Vajtswv yeej pub txoj sia ntawd dawb rau yus xwb tab sis mas yus tsis tseem, yus tsis saib tsis muaj qab hau pes tsawg rau qhov ntawd. Es kom nej paub li ntawd mas txoj sia Vajtswv pub dawb rau peb sawv daws mas kuv twb qhia hais tias Vajtswv pub yog 100 feem pua txoj sia peb cia li tau dawb xwb. Tab sis qhov uas peb tsis muaj txoj sia vim yog peb rov qab los muab txoj sia ntawd txov zuj zus, ib hnub no txiav lawm 10 feem pua, ib hnub no txiav lawm 10 feem pua, yog koj txiav tag 100 feem pua ces tag no na. Es kom peb paub li ntawd mas Vajtswv twb ua qhov zoo rau peb sawv daws lawm lauj, es kom peb paub li ntawd. Qhov nyuaj rau peb sawv daws lawm mas txoj sia no Vajtswv yeej pub tau rau peb sawv daws, es kom peb paub li ntawd. Qhov no yog ib qhov tseem ceeb uas yog peb ntseeg Yexus lawm mas peb muaj txoj sia kawg nkaus. Xav hais txog li no hais tias kev ntseeg Vajtswv yus yeej paub hais tias puag thaum 92 yus yeej ntseeg los Vajtswv txog tav no kawm tej ntawd yeej yog kev ntseeg. Kuv nco thaum kev ntseeg muaj zog li cas thiab tam sim no kev ntseeg ho tsis muaj zog yog vim li cas thiab yus yeej paub tias yus txoj kev ntseeg nyob npaum li cas. Kuv nco thaum 92 los mus rau ntshe 91, 92, 93, 94 ntuj ntawd mas kuv hnub nyoog tseem muaj li 12 xyoo ntu ntawd, mas yus yeej tsuas paub tua noog saib tim los yog dhia rau ub rau no, noj qab hnav txaus ces yus cia li tsis paub dab tsi li. Tab sis mas yus pom cov laus na, lawv niaj hnub mus pe hawm Vajtswv mas lawv tham ntxhi pes tus mas mus zov nraum phab siab ib tug hauv tsev mas zov nrov nyas nrau tsam lawv tuaj pom. Lawv mus pe hawm tom hav cav mas mus puag pem pas zaj mus haj tseem mus ntsib Xyooj tsab rwg saib tim pem thiab mas ob lawv mas nrhiav qhov hnub ib nkas lauj, nej ntsib Xyooj pem puas yog? Lawv tias yog tiag no, dhia tog tsheej teeg no na puas yog? Mas vim yog yus xav tau kev ntseeg xwb no, mas mus puag pem mas tuaj rau tom hav cav uas hlob Ntxoog lawv zov mas tam tseeb lauj, 10 teev 9 teev mam mus los yeej mus li. Muab puag pem hav pos daj tsuav tos tag los yeej yuav tsum mus li, rau qhov tias tsis xav mus pe hawm heev li. Ho mus txog tod no los tsis tau zaum li koj thiab kuv peb txhom caug tsheej ob peb teev tsoov mas kuv tias, thaum ntawd kuv nyuam tub thiab mas kuv tias yog ntseeg Vajtswv mus nyuaj tag npaum no yuav cas pe hawm mus txog Vajtswv los, yus xav li ntawd. Tab sis tom qab no na ob tsis yog ntawd sav yam cov laus thaum yuav mus ua yom ceeb luaj. Yog tsis no nej tsis txhos caug es yeej txhos caug li ib ob teev tsoov no mas kuv tias tsis lauj, ab yam lauj. Tab sis yog no es zaum rooj zoo xwb sav, tab sis yuav tias tsis thab thiab no yog. Tab sis thaum mas txhos caug, txhos caug ho tsis hauv av thiab xwb mas pob av los tej hauv caug mlos tsheej tsav twb tsis su tuaj. Tab sis mas ua heev kawg os, kom nej paub li ntawd. Mas ntu ntawd mas muaj ib cov uas yog cov uas yog tham xov keeb kwm mas kuj zoo li ntawd no los mas zoo li txiv Xeev Xwm, zoo li Yawg Xees, zoo li Yawg Nkaj Pov, kuv nco tau Txhob Suav Kawm, txiv Nyiaj Xob los mus rau ntau tus mas mag kaw pem txheeb hu, mas ntu ntawd mas nyuaj kawg nkaus li, mas cov no yog cov thawj no los mas lawv muab coj mus kaw pem tsav pov lawv tib si, muab coj mus kaw pem yog cov no thim tag ces cov ntawd thim xwb ntag no na. Kom nej paub li ntawd ces kaw tau ib ntus pem muab tso rov qab los mus qhuab qhia tom tiaj tuaj lub mas yus mus tua noog tim laj tej hnov mas tam tseeb tsuas yog luas paj taub mas hais txog cov Vajtswv mas yeej heev kawg li tiag. Nqa kiag qaib tuaj tua tod yeej ncuam ntshav rau hauv tias leej twg heev koj tseem ntseeg Vajtswv mas txiav li no ntag hau ntshav lawm no ces yeej tshee na xwb tiag thaum ntawd tab sis mas tshee na qhov ntawd tias kev ntseeg puas tseem nyob no thiab lauj. Es kom nej paub li ntawd mas yeej khov kho kawg nkaus li. Mas yawg Tswv Vam mas yeej ncig yeev rau ub rau no leej twg heev ntaus thiab ncaws xwb. Kav nej paub li ntawd, tus ntawd mas nyuaj kawg nkaus li, tab sis mas kev ntseeg tseem muaj zog them os. Kav nej paub li ntawd, 10 teev tsaus ntuj tseem tso ib txhia zov nyas ib txhia pe hawm lawm. Kav nej paub li ntawd, teev tom qhov twg ya txiag mus xyuas saib. Kav nej paub li ntawd mas nyuaj heev, tab sis mas yeej haj tseem taws teeb roj tej saib mas lus kub mas saib tiag tiag, kawm nkauj mas kawm tsheej noob. Kav nej paub li ntawd, nyeem tus ntawv Hmoob mas nyeem tiag tiag li. Kav nej paub li ntawd, tus ntawd mas heev them os. Kav nej paub li ntawd, ces tej no yog tej yam uas yus yeej paub hais tias zoo kawg nkaus no mas. Tab sis dhau qhov ntawd los zoo li cas, ua li kuv hais rau cov niam tub, thaum yus mas los rau teb chaws no thiab teb chaws tod los kuj xij peem, yus ua nplej pem laj ib xyoos mas yus yeej ev 30 kiv pem los tim xib pem, kav ceg twb yuav lov los txog tid, so zoj hauv ib pas dej, ev 30 kiv nplej tim peg tawb twb los txog ntua nram tsev no, yeej da tsuag tsuag dej tuaj pe hawm nyob txhij txhua. Yeej txom nyem li no tab sis mas kev ntseeg heev kawg os. Kav nej paub li ntawd, tab sis tau ib ntus no yam tsheb nrov vwg tig nkaus pem ncuav tshav tw tso kiag nplej saud yeej tsis tau mus dab tsi hlo li, lawv tias ua teb qhov ntawd tsheb puas mus txog no xwb. Kev ntseeg os. Kav nej paub li ntawd, tawm teb npaum twg kab yuav tsheb mus txog los mas tau mas. Hais li ntawd yog ntxov yooj yim xwb los sav, hais tsis no tau zoo txog txij no lauj, txog no pem tso qhuav ntawd mas yuav kom tsheb mus txog ua nram tshav nplej thiab. Cas nej yuav mus tau zoo luaj cov me nyuam, ev kiag qhov nram los khoom daj ntawd es tso ntawd xwb tsis tau tsis yuav ncaws ces nyuj no na. Yog ntawd, nej paub li ntawd, thaum nplej nrov rig los txog ntawd caij kiag tsheb tuaj tso kiag nraud, tuaj pem lawm twb tsis tuaj no, haj tseem tuaj ywg tuaj ywg thiab na. Es tau zoo npaum no lawm es kav nej paub li ntawd es kev ntseeg ua twg tag lawm, yog yus xav saib no na. Txais Vajtswv txoj kev hlub tau ob peb xyoo li no, ntau caum xyoo li no es ua tag pawv tag ua twg lawm es kav nej paub li ntawd. Kom peb xav txog rau cov uas nyuaj thaum es thiaj muaj hnub no xwb no los mas kav nej paub li ntawd. Es thaum lawv tsis pub kev ntseeg mas yus yeej rawm taw nrawv ho maub dub ntog tsheej teeg ho yeej los ua cuag dab tsi tsuav tau mus pe hawm tom hav xyab xwb. Yog tej ntawd ua twg lawm, muab tej ntawd los ua hau kev theem ib mus, es kav nej paub li ntawd kev hlub, es kav nej paub li ntawd. Ho ib txhis ho twb raug raug kaw los muab qhov ntawd ua qhov koob hmoov theem ib mus, ho cov uas twb tau txais kev txom nyem ntau puas tsav puas yam los xij peem, es kav nej paub li ntawd. Mas qhov ntawd yog qhov zoo, es kom peb paub li ntawd, yus yeej xav dej hais tias los ntseeg Vajtswv mas yuav tau li ub li no, tau zoo qhov ntawd no ces yus thiaj li los ntseeg Vajtswv ntev thiab tiv kev txom nyem npaum li no sav. Hais txog cov kev txom nyem uas yog keeb kwm yav tag los mas yeej muaj li ntawd, ib txhia haj tseem txom nyem tshaj qhov kuv pom thiab kuv paub li no los kuj muaj thiab. Tiam sis mas hais tsis tau rau peb sawv daws mloog hnub no es kom peb paub hais tias yav tag los yeej txom nyem li ntawd tab sis kev ntseeg tseem muaj tshaj li ntawd es kom nej paub li ntawd. Nyiaj txiag tso ib feem kaum tseem muaj tshaj qhov ntawd, pe hawm Vajtswv kev hlub kev zam txim tseem muaj tshaj, tab sis zaum no tsis muaj qhov ntawd vim yog dab tsi? Kev ntseeg tau zoo tuaj lawm es kom nej paub li ntawd. Kev ntseeg ywj pheej tuaj lawm es yus cia li tso tseg zuj zus lawm es kom nej paub li ntawd. Kev ntseeg yog ib yam tseem ceeb uas yeej paub hais tias yuav tau Vajtswv txoj kev hlub los ntawm qhov uas Vajtswv tso Vajtswv Leej Tub los rau lub ntiaj teb no los cuag theej neeg lub txhoj thiab pub txoj sia ib txhis rau neeg es kom nej paub li ntawd. Mas yog qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb sawv daws es kom peb paub hais tias yog ib yam uas yuav nyob mus ib txhis li. Es nej xav li cas? Yog li no mas yus xav hais tias zaum no mas ib txhia neeg os, ntseeg Vajtswv tau ntev li no ces qaug zog lauj, tsis pom Vajtswv los lauj, ces cia li mus ua puas tsav puas yam. Es nej xav li cas? Vajtswv txoj lus hais tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog hnub lub ntiaj teb no kawg. Txhais tau hais tias lub ntiaj teb no tseem tsis tau kawg ces Vajtswv tseem nrog peb sawv daws nyob es xav kom peb ua tej ntawd mus li no, kom peb paub li ntawd. Mas zaum no ib txhia neeg mas saib rau kev vam meej, ib txhia neeg ho saib rau kev txom nyem. Vaj ntxwv Xalumoos hais rau Paj Lug hais li no hais tias Vajtswv thov kom koj pub ob yam uas ua ntej kuv yuav tuag kom kuv tau ob yam ntawd xwb. Yam ib mas koj txhob pub kuv nplua nuj dhau hwv, yam ob mas koj txhob pub kuv pluag dhau hwv. Es kom nej paub li ntawd, yog nplua nuj ua neeg khav theeb ces plam, yog pluag ces ua tub sab ces plam thiab. Ces nyob li no ces zoo las, kuv pom peb mas tau zoo tshaj, yeej yog nplua nuj xwb ntag los ntshe thov tshaj qhov Xalumoos thov thiab. Kom nej paub ntawd. Tam tseeb los yeej zoo tiag tiag, tus twg los zawm ua nqe twb rig hnav nyiaj, cov poj niam mas yeej ntsais liab ntsais ntsuab ho, ua tib zoo qhov muag taij thiab. Ib mus ob peb thiab los, ho cov txiv neej no los khau tawv ci nplub nplas ho yeej plaub hau npws loo ho yeej txawm tseeb duav ntiag tiag thiab, zoo tiag tiag thiab los tam sim no. Yuav hais tias pluag thiab no no. Yus ces xav li ntawd tias Vajtswv tsis zoo thiab Vajtswv tsis hlub thiab na. Es koj puas thooj tuag mus khaws khib nyiab nram Npaiv Zab os, tus nrad mas thiaj yog os. Es kom nej paub li ntawd, kom peb paub li. Ces yog li no Vajtswv yeej pub peb sawv daws noj nyob li no lawm ces qhov uas peb tau ntseeg Vajtswv ces yog qhov zoo. Tiv tsev txom nyem qhauv los lawm ces yog no tau qhov zoo ces rau siab ntseeg Vajtswv, tais Vajtswv txoj kev hlub mus li, rau qhov Vajtswv twb hlub peb sawv daws lawm es kom peb paub li ntawd. Peb mus rau nqe ib qho ntxiv hais txog theem peb no mas Vajtswv pub Vajtswv lub teb chaws rau peb sawv daws. Mathais tshooj 25 nqe 34 mas qhia hais tias yog peb cov uas ntseeg Vajtswv rau siab ntseeg li no, tsis txhob tso tseg muaj txoj kev hlub kev tab ncuab li no ces ib hnub peb tau txais Vajtswv lub teb chaws los ua peb tug. Es yus vaj tseem hais Vajtswv tias ua li Vajtswv, thaum twg kuv pom tej no thiab kuv ua tau ua li no thiaj tau los nyob koj lub teb chaws, Vajtswv mam qhia tej ntawd rau yus na. Es kom nej paub li ntawd mas lub teb chaws ntawd mas Vajtswv yuav muab dawb rau yus na. Es kom nej paub li ntawd, lub ntawd tsis txawj ploj tsis txawj tuag zoo li koj thiab kuv peb sawv daws nyob no. Ua li kuv tseem hais lawm ib txhia, yog li no mas yus zoo npaum no mas yus cia li ntseeg Vajtswv nyob lub teb chaws ntawd. Yav tag los mas yus hais li ntawd tab sis tiag tiag mas zaum no tias ntseeg txog tav no tsis pom ces cia lauj, tso tseg lauj. Es kom nej paub li ntawd mas lub teb chaws ntawd yog lub uas Vajtswv muab pub dawb rau peb sawv daws. Es hlub es kom peb paub li ntawd. Es txoj kev hlub uas nyob rau hauv peb tus kheej uas zaum no peb yuav tsum muaj yog li cas? Hauv peb pawg ntseeg no puas muaj cov txom nyem rau peb sawv daws, peb puas hlub? Peb ho puas hlub raws li Vajluskub pub peb kawm mas kev hlub muaj ob yam tseem ceeb ua ntej os. Ib yog hlub cov txom nyem, ob yog cov ntseeg yuav tsum ua mas yog hlub cov thawj coj. Kuv tsis tau tias nej hlub kuv, kuv yeej tsis yog thawj coj tiam sis mas kuv xav tau tias peb muaj xya leej thawj coj nyob hauv pawg ntseeg no, es kom peb paub li ntawd. Kuv thiaj hnov xib hwb Ntsuab Txhiaj hais ib lo lus pov thawj li no rau peb cov thawj coj hais tias muaj ib tug tswv cuab txom nyem kawg nkaus li nyob rau tom theem Kuv Laij Tsau pem ntej zog me ntsis. Mas nws hnov tias xib hwb mob mob kav ceg ntu ntawd, ces nws nqa tau ib tug nyuag qaib thiab, mas nws taug kev ncaj nraim tuaj ko taw tuaj puag nram tsev tuaj mus txog ntua pem yawg tsev. Txog ntua tom qhov rooj ces quaj vwj vwj tos tuaj no. Yawg tias ua tus no ua cas hnub no yuav txawv ua luaj, es yuav mus quaj ntxuam tsev luaj tos tuaj no tsis no tsis. Yus tias nyob nyob los tus neeg no quaj vwj vwj ntawm qhov rooj tuaj yus twb xoob tes yus. Nej paub li ntawd, tuaj nco ntsis ntawm yawg ko taw tias xib hwb, quaj quaj yawg no tus yog vim li cas? Tias hnov hais tias koj mob mob ko taw es pab tsis tau koj, es txhawj hais tias tsam koj ua tsis tau noj rau tsev neeg thiab qhov ob tsam tsis muaj leej twg los ua xib hwb rau peb cov ntseeg nyob xeev Lais Tsaus es kuv thiaj quaj xwb, muab tus qaib no pub rau koj tua rau tsev neeg noj. Ces thaum ntawd xib hwb ho xav ces xib hwb ho quaj thiab lauj, kuv yog xav ntawd no na kuv yog pom qhov zoo lawm hais tias Vajtswv txoj kev hlub lawm ces yus thiaj tau txais li ntawd. Es thiaj li hais rau peb tias ua peb cov tseem yuav nqe ris tsheb nrov xuav ho tau zoo kawg nkaus, peb puas muaj ib tug mus quaj rau tej neeg txom nyem tej ua Vajtswv hauj lwm li no. Ces yus hais txog li no ces yus cov ntawd yeej tsis pom muaj ib tug mus quaj li tiag, yus kiag yus twb tsis mus thiab na, yus qhov ncauj twb tsis noog xov tias zoo lawm tsis tau, tab sis luag cov txom nyem ntsuav mas luag haj tseem txhawj txog na. Es kom nej paub li ntawd, luag haj tseem quaj li ntawd, es kom nej paub li ntawd. Ces yog li no lauj, no mas kuv xav li no hais tias yog peb yuav ua tau Vajtswv ib tug me nyuam muaj txoj kev hlub los ntawm peb pawg ntseeg kom loj hlob mas peb yuav tsum tau kawm kom tau txoj kev hlub ntawd, hlub li Vajtswv hais, es kom peb paub li ntawd. Mas cov txom nyem thiab cov ua Vajtswv hauj lwm hauv peb pawg ntseeg no muaj xya leej thawj coj, kom nej paub li ntawd. Ces yog li ntawd peb ho hlub Vajtswv cov tub txib hauv pawg ntseeg no, ces cov ntawd yuav tsum hlub peb sawv daws pawg ntseeg es peb thiaj li loj hlob mus rau Vajtswv. Peb ua tsis tau qhov nyuaj uas puag ta kuv hais uas Vajtswv ua rau peb sawv daws, tab sis zaum no peb muaj feem ua tau ib feem los ntawm peb sawv daws, peb tau txais txoj kev hlub los ntawm Vajtswv, txoj kev hlub tseeb. Es kom peb paub li ntawd es Vajtswv lub teb chaws thiaj li nrog peb nyob thiab thiaj yog peb tug thiaj tau Vajtswv lub teb chaws, mas txoj kev hlub ntawd thiaj yog txoj uas yuav tiv thaiv peb thiab ua theem thaiv kom peb yuav mus yav tom ntej. Kom peb paub li ntawd. Hauv peb pawg ntseeg no kom peb paub hais tias peb txawj hlub cov txom nyem, txawj hlub cov ua Vajtswv hauj lwm, pawg ntseeg yuav loj hlob tuaj mus zuj zus, kom nej paub li ntawd. Tam sim niaj hnub nim no tso ib feem kaum los twb yws, thov Vajtswv ntev zog twb yws, mus pe hawm ntev zog twb yws, tej no lauj, es kom nej paub li no. Ces yog li no tej no yuav ua rau kev ntseeg tsuag zuj zus tuaj, tsis muaj kev zam txim, tsis muaj kev sib hlub sib raug zoo zuj zus lawm, es kom peb paub li ntawd. Es hnub no peb yuav tau kawm qhov ntawd kho kom tuaj, es Vajtswv thiaj li hlub peb sawv daws, Vajtswv thiaj li zam txim rau peb sawv daws. Vajtswv twb zam lub txim tuag rau peb sawv daws lawm. Hnub no peb ib leeg zam txim rau ib leeg, ib leeg hlub ib leeg mus yav tom ntej es kom peb paub li ntawd. Yog muaj cov txom nyem nyob hauv no peb sawv daws sib pab hlub. Yog muaj cov ua Vajtswv hauj lwm txom nyem nyob hauv no peb sib pab hlub es kom peb paub li ntawd. Cov ntseeg yuav tsum ua feem uas yog hais tias, piv xam li no, peb muaj xya leej nyob rau hauv pawg ntseeg no, es koj pom tus thawj coj twg khwv ua Vajtswv hauj lwm txom nyem, koj yuav tsum hlub los ntawm nyiaj txiag zaub mov noj es kom peb paub li ntawd. Ib txhia tej zaum nws tsis muaj tsiaj txhu zoo li tias tej nyuag qaib tej nyuag puas tsav puas yam uas yog hais tias cheem tsum los ntawm kev noj kev haus. Yus ho muab tus puas nyuag qaib kuv xav hais tias piv xam li no peb lub pawg ntseeg no muaj 70 tsev, 70 tsev no tsis muaj ib haiv dab tsi lauj. Ib tsev twg ib xyoos twg tsuas muab ib tug nyuag qaib rau thawj coj tua noj, yog 70 tus qaib mas tej zaum yuav kav mus ib xyoos nqhis nqaij thaum twg noj. Kom peb paub na, tab sis ib tug twb tsis muaj na, yog ntawd na, kev hlub ua twg tag na, kom peb paub li ntawd. Ho cov ntseeg no los txom nyem tshuav tuag yeej tsis muaj ib tug mus saib mus xyuas thiab los kuj muaj thiab, kom peb paub li ntawd. Ces yog li no no mas nyias ua nyias feem tuaj, Vajtswv kev hlub thiaj nyob nrog peb sawv daws, es kom peb paub li ntawd. Mas kev hlub peb thiaj tau Vajtswv lub teb chaws os, es kom peb paub li ntawd. Mas Vajtswv hlub peb sawv daws, Vajtswv twb pub txoj kev hlub ntawd dawb rau peb sawv daws lawm, ua txoj hau kev peb yuav mus nrog Vajtswv nyob. Vajtswv hlub mas Vajtswv muab Vajtswv lub teb chaws rau peb sawv daws. Vajtswv tau tso Tswv Yexus los tuag theej peb sawv daws lub txhoj. Vajtswv pub txoj sia ntev thawv mus ib txhis rau neeg. Mas lub teb chaws ntawd yog peb tug, mas peb yuav tsum mus li no, pe hawm Vajtswv li no, thiab yuav qhuab qhia nej mus li no, thiab nej yuav tsum tuaj pe hawm Vajtswv li no mus txog hnub peb mus nrog Vajtswv nyob, tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws hais tias hnub ntawd yog hnub kawg ntiaj teb lawm, ces thiaj tag, kom peb paub li ntawd. Ho tseem nyob lub ntiaj teb no ces peb yuav ua li no mus li, tau txais Vajtswv txoj kev hlub mus li. Xav txog thaum peb nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv, tej kev txom nyem, kev iab kev khwv, keeb kwm, quav khwv yav tag los ntawd yog li cas, ces kom peb muab tej no ua theem taiv hais tias twb yog muaj hnub ntawd thiaj muaj hnub niaj hnub nim no thiab mas. Es hnub no haj yam yuav ua kom loj tshaj qhov ntawd, muaj zog tshaj qhov ntawd mus li yav tom ntej, es kom peb thiaj tau txais Vajtswv txoj kev hlub tseeb los ntawm lub ntsiab lus, Vajtswv txoj kev hlub nyob nrog peb sawv daws. Mas kom peb paub li ntawd. Nyob rau hauv tshooj 4 nqe 11 mas tau qhia hais tias peb yuav tsum hlub cov ntseeg thiab ib leeg hlub ib leeg, ib yam li Vajtswv twb hlub peb ua ntej lawm, peb thiaj tau Vajtswv lub teb chaws los ua peb tug. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov zoo rau peb sawv daws. Hnub no peb mloog ib zaj lus qhuab qhia hais txog hais tias kev hlub ntawm Vajtswv yog lub ntsiab yog li cas. Es kuv xav kom peb sawv daws paub hais tias peb tau txoj kev hlub ntawd los ua peb tug, tsis yog peb kawm peb hnov xwb, tab sis kom peb tau kiag txoj kev hlub ntawd los ua peb sawv daws li. Es ib hnub peb thiaj muaj feem nyob Vajtswv lub teb chaws. Es peb mloog Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Es thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov zoo rau peb sawv daws. Es yog dhau qhov no lawm peb ho ua tsis tau no los ntxiv qhov no mus rau yav tom ntej peb hais rau Vajtswv hais tias yav tag los kuv tsis txawj hlub Vajtswv koj, los hnub no kuv yuav hlub pawg ntseeg thiab hlub koj cov me nyuam mus rau yav tom ntej thiab yuav ua raws li koj txoj lus qhia mus txog hnub peb mus ntsib Vajtswv, es peb hais tau li ntawd rau Vajtswv, es Vajtswv thiaj li txaus siab rau peb sawv daws thiab Vajtswv thiaj li foom koob hmoov zoo rau peb sawv daws, es thiaj tau txais txoj kev hlub tseeb los ntawm Vajtswv, txoj kev hlub uas yuav nyob mus ib txhis. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, peb ua koj tsaug hnub no koj pub peb muaj sij hawm los mloog koj txoj lus ua ke rau hnub no. Es thov koj pub koj txoj lus rau peb sawv daws kom peb kawm tau lawm peb coj thiab ua raws li ntawd. Es hnub no txoj lus tseeb muab cog rau peb sawv daws thiab peb ua koj tsaug, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees.